Pinangenotan ni Department of Environmental and Natural Resources, Environmental Management Bureau Regional Director Maria Socorro an ginibong tree planting activity asin clean-up drive sa Macabolo River sa Barangay Taysan, Legazpi City kan nakalihis na Sabado. Sigon sa direktor, dakula an pigdadarang ambag kan mga siring na aktibidad sa kapalibotan na syerto man na mapapakinabangan nanggad kan mga masunod na henerasyon. This pertains to our environment. Talagang kailangan natin na magtulong-tulungan para ma-implement ang ganitong project. Lalo ngayon, ang sine-celebrate natin is World Water Day. Total na 300 na nara, baligang, tambis, star apple, dangkalan, asin acacia seedlings hali sa Office of the City Environment and Natural Resources an naitanom sa lugar. Saro sa mga nagpartisipar sa aktibidad an estudyanteng si Francine Umali kan Taysan Elementary School. Napakaraming importance po as a elementary student kasi kahit po bata pa po tayo, natututo na po tayong maglinis at panatilihing maganda ang kalikasan po. Magin an piling personahes hale sa Department of Education, Legazpi City Police Station, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard asin Philippine Navy an nakisumaro man digdi. Nagpapasalamat po kami na kami naimbitaran na mag-participate digdi sa satuyang cleanup drive asin tree planting. So kami sa Philippine Navy, nagtutubod kami sa importansya ki community involvement para sa pag-protect sa satuyang environment. So saro ito sa mga sinusuportahan natin na activity, itong satuyang cleanup drive tsaka tree planting. An aktibidad, pigbusol man kan nasambit na barangay na pinamamayuhan ni Punong Barangay Benjamin Rosin. Talagang programa mi man po iyan to itong masustain, itong sustainable sa, lalo na po sa watershed and so samuyang programa, so itong sustainable reforestation program. Dakulang paabot ming pasasalamat sa gabos na nagpartisipar po sa sangunyan. Salamat po. May tema an aktibidad na Macabolo River Clean-up and Tree Planting, Sararo Sarabay, Salog Satong Ipakaray. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Antoinette Banta.